patang tu, itu nan Pak RT kiro. Mamak ko nak macam ngecek ka den patang tu nak. Eh, mak. Baa caro mambuek Pak RT ko den ko. Sakik kapalo den mamikia iko mah. Paja ko sak-sak lamang lo ka den lah. Surek eh. Tak bisa lagi manunggu sabanta tu lah. Pak RT lah takah-takah no dek awak. Caro lo yo. Urang kampuang lah tau lo sadolah. Ndak jadi den pai beko. Alah kecek urang. Alun anak si Roy tu muncua lai. Ha, ndak ado yang pai dah. Tapi yang pai ka Japang. Eh, dak talok den mandanga muncuang waktu itu tu dah. Caro tu.